Ces peb kuj ua Vajtswv tsaug rau hmo no, yog ib hmos uas peb rov qab los kawm phau Yauhas ua ke, es peb kuj ua Vajtswv tsaug uas peb kuj kawm phau Yauhas ua ntu zuj zus los txog hmo no, ces hmo no yog peb yuav kawm mus rau Yauhas tshooj 3. Es qhia txog me ntsis hais tias peb kawm tshooj 1, tshooj 2, tshooj 2 uas hais txog thawj yam txuj ci tseem ceeb ntawm Tswv Yexus uas yog hloov dej ua kua cawv txiv hmab rau hauv lub rooj tshoob nyob hauv lub nroog Kanas, thiab dhau li ntawd Tswv Yexus kuj mus rau hauv lub tuam tsev na thiab mus ntiab cov neeg uas siv lub tuam tsev muag tsiaj lauj lossis pauv nyiaj lauj nyob rau hauv lub tuam tsev. Tswv Yexus ua qhia rau sawv daws paub hais tias Tswv Yexus nws yuav raug txoj kev tuag thiab peb hnub tom qab ntawd nws yuav sawv rov qab los. Tswv Yexus kuj qhia li ntawd rau hauv Yauhas tshooj 2 uas dhau los uas peb kawm ua ke los ntawd. Ces hmo no peb kuj yuav los kawm rau hauv Yauhas tshooj 3. Yauhas tshooj 3 nws kuj muaj lub ntsiab lus tseem ceeb na uas peb yuav kawm ua ke, yog thawj yam yog Yexus na, nws muab ob zaj uas tseem ceeb heev uas Tswv Yexus qhia yog thawj yam yog nws qhia rau tus Falixais lossis ib tug txiv neej hu ua Nikaudemaus, nws kom nws paub txog txoj kev yug dua tshiab hais tias tus tib neeg uas tam sim no yuav yug dua tshiab tau li cas, thiab tus tib neeg uas yug dua tshiab lawm thiaj li yuav tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws. Mas Tswv Yexus piav qhia txog txoj kev yug dua tshiab rau Nikaudemaus. Dhau li ntawd Tswv Yexus kuj hais txog Yauhas tus ua kev cai raus dej, nws kuj txaus siab hlo rau Tswv Yexus tes hauj lwm uas nws tes hauj lwm loj hlob nthuav dav, nws cov thwj tim muab neeg coob los ua kev cai raus dej. Es qhov no kuj ua rau Yauhas cov thwj tim muaj txoj kev khib na, lawv kuj los hais rau Yauhas tus ua kev cai raus dej, tab sis Yauhas kuj muaj txoj kev txo hwj chim thiab nws kuj hais tias txhua yam ntawd yog los ntawm Vajtswv los, thiab nws tsuas yog tus los npaj txoj hauv kev tos tus Tswv uas yog tus Mexiyas xwb, nws tsis yog tus Mexiyas. Mas nws thiaj li rov qab los qhia ib lwm ntxiv li ntawd rau tshooj 3 no. Thiab qhov kawg kuj qhia txog Tswv Yexus yog tus uas los saum ntuj los, thiab nws lub hwj chim ntawd yog lub hwj chim uas loj kawg nkaus li. Qhov cov no yog cov peb yuav mus saib nyob rau hauv Yauhas tshooj 3. Mas tam sim no peb kuj xav los mus mloog Vajtswv txoj lus uas xib hwb Nkaj Lev yuav nyeem rau peb mloog nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 1 mus rau nqe 21 uas Yexus qhia kev yug dua tshiab rau Nikaudemaus. Cov Yudais muaj ib tug thawj coj hu ua Nikaudemaus, nws yog ib tug ntawm cov Falixais. Muaj ib hmo nws tuaj cuag Yexus hab has rua Yexus has tas, Lavi, peb paub has tas koj yog tug xib fwb kws Vaajtswv khaiv lug. Tsi muaj leej twg ua tau tej txuj ci tseem ceeb kws koj ua nuav, tsuas yog tug kws Vaajtswv nrug nwg, tug ntawd txhaj ua tau xwb. Yexus teb has tas, Kuv qha tseeb rua koj has tas, yog leej twg tsi yug dlua tshab, tug ntawd yeej tsi pum Vaajtswv lub teb chaws le. Nikaudemaus nug Yexus has tas, Ib tug tuab neeg laug lawm yuav ua le caag yug dlua tshab tau? Nwg yeej moog tsi tau rua huv nwg nam plaab hab rov yug dlua ib zag. Yexus teb has tas, Kuv qha tseeb rua koj has tas, tug tuab neeg kws tsi tau yug lug ntawm dlej hab ntawm Vaaj Ntsuj Plig, tug ntawd yeej moog tsi tau Vaajtswv lub teb chaws le. Tug kws yog tuab neeg yug yeej yog tuab neeg, tab sis tug kws yug lug ntawm Vaaj Ntsuj Plig yeej yog ntsuj plig. Koj tsi xob poob sab rua tej lug kws kuv qha rua koj has tas, txhua tug yuav tsum yug dlua tshab. Cua yuav ntsawj moog saab twg los yeej tau. Koj nov cua tuaj, tab sis cua tuaj qhov twg tuaj lossis cua moog qhov twg koj yeej tsi paub. Txhua tug kws yug lug ntawm Vaaj Ntsuj Plig zoo ib yaam nkaus le ntawd. Nikaudemaus nug Yexus has tas, Yuav ua le caag txhaj muaj tau lawv le koj has ko? Yexus teb has tas, Koj tub yog cov Yixalayees ib tug xib fwb, ua le caag koj tseem tsi paub tej nuav hab? Kuv qha tseeb rua koj has tas, peb has tej lug kws peb paub hab qha tej kws peb pum xwb los mej yeej tsi muaj ib tug ntseeg tej lug kws peb qha le. Kuv qha mej txug tej yaam kws nyob hauv lub nplaj teb nuav xwb, mej tub tsi ntseeg. Yog kuv tseem qha tej kws nyob sau ntuj ceeb tsheej, mej haj yam yuav tsi ntseeg. Hab yeej tsi tau muaj leej twg moog txug sau ntuj ceeb tsheej le, tsuas yog tuab neeg Leej Tub xwb, nwg txhaj lug sau ntuj ceeb tsheej lug. Mauxes tsaa tug naab tooj rua sau tug ncej tom taj suab puam le caag, luas yuav muab tuab neeg Leej Tub dlai ib yaam le ntawd. Yog le ntawd txhua tug kws ntseeg nwg yuav tau txuj sa ntev dlawb moog ib txhis. Rua qhov Vaajtswv hlub tuab neeg nplaj teb kawg le, nwg txhaj khaiv nwg tuab leeg tub lug rua huv nplaj teb. Tus kws ntseeg nwg Leej Tub yuav tsi tuag, tab sis yuav tau txuj sa ntev dlawv moog ib txhis. Qhov kws Vaajtswv khaiv nwg Leej Tub lug rua huv nplaj teb nuav, tsi yog lug txav txim rua tuab neeg nplaj teb, tab sis yog lug cawm tuab neeg nplaj teb kuas puab dlim puab lub txiv. Tug kws ntseeg Leej Tub yuav tsi raug txav txim, tab sis tug kws tsi ntseeg tub raug txav txim lawm, rua qhov nwg tsi ntseeg Vaajtswv tuab Leej Tub. Qhov kws txav txim yog le nuav: Qhov kaaj tub lug rua huv nplaj teb lawm, tab sis tuab neeg nyam qhov tsaus ntuj heev dlua nyam qhov kaaj, rua qhov puab nyam ua phem ua qas. Tug kws nyam ua phem ua qas yeej tsi nyam qhov kaaj hab tsi lug nyob huv qhov kaaj, rua qhov puab tsi xaav kuas suav dlawg pum puab tej kev phem kev qas. Tab sis tug kws nyam ua zoo yeej lug nyob huv qhov kaaj, kuas suav dlawg pum has tas nwg ua nwg teg num lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Ces peb kuj yuav mus saib ntxiv, peb mus saib ntxiv hais tias Nikaudemaus yog leej twg. Mas Nikaudemaus nws yog ib tug Falixais uas nws yog cov uas coj kev cai nruj. Cov Falixais yog cov neeg uas cais nws tus kheej tawm ntawm lwm tus thiab fij nws lub neej ua raws li Vajtswv txoj kev cai thiab tuav txoj kev cai nruj heev. Mas nws yog ib tug uas muaj meej mom lossis yog nws cov neeg uas ua nom tswv. Nws yog ib tug ntawm lub rooj nom tswv uas saib xyuas lub teb chaws Yixalayees ntawd uas yog cov Loos lawv tuaj tsa cov Falixais uas nyob nrog rau cov Xadukais lawv sib tuav tes ua ke, saib kev ruaj ntseg thiab kev coj noj coj ua thiab saib kev ntseeg nyob rau hauv lawv lub teb chaws. Mas no nws kuj yog ib tug uas muaj meej mom siab thiab. Mas ib tes hauj lwm ntawm lub rooj thawj coj no yog tshuaj xyuas tej kev ntseeg uas tej neeg qhia seb yog tseeb lossis cuav. Lawv suav hais tias lawv yog cov neeg uas dawb huv dua li lwm tus thiab yog cov uas paub kev cai zoo heev. Qhov no thiaj li ua rau Yexus xav tsis thoob hais tias vim li cas nws thiaj li tuaj ntsib Yexus, thiab nws yog ib tug xib fwb, tab sis nws tsis to taub tej kev qhia uas Tswv Yexus qhia rau nws ntawd. Mas cov Falixais uas Nikaudemaus nws yog ib tug neeg uas nplua nuj, rau qhov hais tias thaum Yexus tuag saum tus ntoo khaub lig, es Nikaudemaus nws yog ib tug uas coj cov tshuaj tsw qab uas kim heev li tuaj rau Tswv Yexus thiab tuaj npaj Tswv Yexus lub cev uas yuav muab coj mus zais ntawd, uas nyob rau hauv Yauhas tshooj 19 nqe 30 qhia rau peb pom hais tias Nikaudemaus nws yog ib tug nplua nuj, nws thiaj li muaj cov tshuaj tsw qab ntau npaum li ntawd coj tuaj rau Tswv Yexus thaum Tswv Yexus tas sim neej ntawd. Mas no yog Nikaudemaus nws lub neej. Dhau li ntawd, yam uas Nikaudemaus paub lawm uas nyob qhia rau hauv tshooj 3 nqe 2 mas nws paub hais tias Yexus yog tus xib fwb na, rau qhov nws hu xib fwb, lawv mas lawv lo lus lawv hu Labi no ces yog txhais tau tias yog tus xib fwb na, uas yog Vajtswv txib los. Nws ntseeg hais tias Tswv Yexus yog tus xib fwb uas Vajtswv txib los. Nws pom tej txuj ci tseem ceeb uas Yexus ua mas ua rau nws paub hais tias Yexus muaj Vajtswv nyob nrog nws. Mas yog vim li no nws thiaj li xav paub ntxiv thiab thiaj li tuaj ntsib Tswv Yexus. Tab sis nws kuj tseem ntshai lwm tus hais nws tsis zoo thiab, mas nws thiaj li tuaj ntsib Tswv Yexus hmo ntuj xwb. Mas no yog lub sij hawm uas hmo ntuj ntawd uas Nikaudemaus tuaj ntsib Tswv Yexus. Mas Yexus qhia txog kev yug dua tshiab uas nyob rau ntawm nqe 3 mus rau nqe 12 ntawd, tus uas tsis yug dua tshiab yeej tsis pom Vajtswv lub teb chaws li. Mas lo lus yug dua tshiab, lub ntsiab lus uas Tswv Yexus hais ntawd yog nws hais txog kev yug dua tshiab los ntawm Vajtswv los. Mas Nikaudemaus to taub hais tias yog hais txog lub ntsiab lus ob uas yuav tsum tau rov mus rau hauv leej niam lub plab es rov yug dua los. Mas nws thiaj li nug Yexus hais tias, yuav ua li cas ua tau li ntawd? Mas Yexus teb hais tias, tus neeg uas tsis tau yug los ntawm dej thiab ntawm Vaj Ntsujplig, tus ntawd yeej mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws. Mas yog li ntawd, Tswv Yexus thiaj li hais txog ob yam no, los ntawm dej thiab ntawm Vaj Ntsujplig. Mas yog los ntawm dej thiab ntawm Vaj Ntsujplig ntawd yog txhais li cas? Dej yog ib lub cim uas qhia txog kev ntxuav kom huv. Yog li ntawd, yug los ntawm dej txhais hais tias kev txo fwj chim es txais kev zam txim thiab kev ntxuav kev txhaum kom huv los ntawm Tswv Yexus. Vaj Ntsujplig yog lub cim qhia txog lub fwj chim. Yog li ntawd, yug los ntawm Vaj Ntsujplig txhais hais tias tau txais kev zam txim huv tib si thiab tau txais Vajtswv lub hwj chim rau kev uas ua tau lub neej tshiab thiab hloov dua tshiab, yog yam uas tib neeg tsis muaj lub peev xwm uas yuav ua tau, tib si mas Vaj Ntsujplig yog tus yuav ua. Mas yog li ntawd, tus uas yuav yug los ntawm dej yog tus uas lees txais yuav Tswv Yexus, ntseeg Tswv Yexus es cia Tswv Yexus yog tus ntxuav peb tej kev txhaum ntawm peb lub neej, ntawm peb tus kheej mus no ces yog peb yug los ntawm dej, yog lees txais yuav Tswv Yexus thiab raug ntxuav peb tej kev txhaum los ntawm cov dej ntawd uas yog los ntawm Tswv Yexus cov ntshav. Qhov ob, thaum peb ntseeg lawm Vaj Ntsujplig yuav los nyob rau hauv peb, es Vaj Ntsujplig yuav los hloov peb lub neej ua rau peb kom peb yog tus tib neeg yug dua tshiab. Mas Vajtswv tus Ntsujplig muaj fwj chim thiab yog txoj sia, yog tus neeg twg cia Vaj Ntsujplig kav nws lub neej, Vaj Ntsujplig yuav hloov tus neeg ntawd kom nws muaj lub neej tshiab rau ntawm Vajtswv. Yug dua tshiab, Yexus qhia hais tias qhov kev yug dua tshiab ntawd yog txais kev hloov dua tshiab los ntawm Vajtswv. Mas muab txhua yam qub hauv lub neej pov tseg kom tas, tus uas yug dua tshiab lawm yuav muaj lub neej tshiab hauv Yexus, uas ntawd Yexus yog tus uas tau Tswv Yexus lawm, nws muaj txoj kev ntseeg lawm, Vaj Ntsujplig los nyob rau hauv tus tib neeg ntawd lub neej lawm, ces thiaj yuav hloov tau nws kom nws yog ib tug tib neeg uas yug dua tshiab. Mas Vajtswv lub teb chaws yuav los nyob rau hauv peb tau li cas? Raws li Yexus cov lus thov Vajtswv uas nyob rau hauv Mathais tshooj 6 nqe 10 hais txog hais tias, thov koj los kav neeg lub siab, thov koj pab kom peb ua tau raws li koj lub siab nyiam yam li cov uas nyob saum ntuj. Mas qhov uas peb yuav nyob rau hauv Vajtswv lub teb chaws tau ntawd, peb yuav tsum muaj Vajtswv yog tus nyob rau hauv peb lub neej, yog nyob rau hauv peb lub siab, yog tus uas kav peb lawm. Es peb tsis yog tus tswv lossis tus kav peb tus kheej lawm, tiam sis mas peb cia Vajtswv ua tus kav peb, mas peb thiaj li tau Vajtswv lub teb chaws nyob rau hauv peb lub neej. Yog li ntawd na, yuav kom Vajtswv lub teb chaws los nyob rau hauv peb, mas peb yuav tsum tau mloog Vajtswv lus thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Es yog peb ntseeg Tswv Yexus, peb tau Vaj Ntsujplig yog tus kav, yog tus pab peb, yog tus nyob rau hauv peb, es yuav hloov peb lub neej, es kom peb yug dua tshiab, peb thiaj li yuav tau nyob hauv Vajtswv lub teb chaws, es muaj Vajtswv ua tus kav peb lub neej lawm, thiab Tswv Yexus yog tus ntxuav peb tej kev txhaum huv tib si lawm, peb thiaj muaj feem rov qab los txuas tau, cuag tau peb tus Vajtswv, thiab peb thiaj yog tus neeg uas yug dua tshiab los ntawm dej, los ntawm qhov uas Tswv Yexus ua pub rau peb, es tau txais kev ntxuav peb tej kev txhaum los ntawm Tswv Yexus cov ntshav, thiab Vaj Ntsujplig yog tus ua hauj lwm hloov peb, ces ua rau peb yog tus tib neeg uas yug dua tshiab nyob rau hauv Vajtswv. Mas ntseeg Yexus na, yog kev yug dua tshiab, thiab muaj Vaj Ntsujplig pab thiab hloov tau peb lub neej tshiab. Kev yug dua tshiab yog kev ntseeg Tswv Yexus, yug los ntawm Vajtswv los. Tus tib neeg uas yug dua tshiab lawm yog tus neeg uas mloog Vajtswv lus, ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Ua tau raws li Vajtswv lub siab nyiam tsis yog peb muaj peev xwm ua tau, tiam sis yog Vajtswv txoj kev tab ncuab thiab nws lub hwj chim los ntawm Vaj Ntsujplig hloov peb lub neej los ua tau kom peb ua tau lub neej tshiab, yog peb mloog nws lus thiab ua raws li nws lub siab nyiam. Mas yog kev yug dua tshiab uas Tswv Yexus hais rau Nikaudemaus no, yog txoj kev uas nws yuav tsum muaj txoj kev ntseeg na. Mas Tswv Yexus thiaj li piav txog hais tias tus uas yug dua tshiab lawm, nws tus ntawd yuav yug hauv Vaj Ntsujplig. Mas yug ntawm sab ntsuj plig yog nws zoo li cas? Tswv Yexus muab cua los ua lus piv txwv txog kom pom hais tias peb yeej tsis pom cua ntawm peb lub qhov muag, tiam sis peb paub hais tias cua ntsawj mus rau sab twg na. Ib yam nkaus li ntawd, peb tsis pom Vaj Ntsujplig ua hauj lwm rau hauv tus neeg uas yug dua tshiab ntawd ntawm peb lub qhov muag kiag. Tiam sis peb pom hais tias tus tib neeg ntawd muaj Vaj Ntsujplig nyob rau ntawm nws lub neej, rau qhov hais tias nws lub neej hloov dua tshiab lawm, thiab nws tes hauj lwm uas qhia tshwm rau peb pom hais tias tus tib neeg ntawd muaj Vaj Ntsujplig ua tus kav nyob rau hauv nws lub neej. Es txawm hais tias peb tsis pom kiag ntawm peb lub qhov muag, tab sis hauv peb lub siab peb paub thiab peb pom Vaj Ntsujplig tes hauj lwm nyob rau hauv peb lub neej. Mas zoo nkaus li cov cua ntsawj tuaj na, mas thaum cua ntsawj peb tsis pom cua, tiam sis peb pom hais tias nws tab tom ntsawj mus rau sab twg, rau qhov hais tias nws yuav ua rau yam khoom uas lossis ua tej yam uas sib sib ntawd, nws yuav ntsawj, nws yuav ya mus rau phab uas cua ntsawj mus ntawd. Mas yog qhov no Tswv Yexus thiaj siv cua coj los ua lus piv txwv rau peb hais tias peb yeej tsis pom Vaj Ntsujplig ntawm peb lub qhov muag kiag zoo li uas peb pom Tswv Yexus na, tab sis peb yuav pom nws tes hauj lwm uas tshwm nyob rau hauv peb lub neej. Mas yog li ntawd thaum peb los ntseeg Vajtswv, thaum peb los lees txais yuav Tswv Yexus lawm, es koj los thov Vajtswv, thov Vajtswv los kav koj, es los ua koj tus Tswv lawm ntawd, koj yuav muaj ib qho kev zoo siab, qho kev kaj siab lug uas nyob rau hauv koj lub siab. Qhov ntawd yog qhov uas Vaj Ntsujplig tab tom ua hauj lwm nyob rau hauv koj ntag, es qhia rau koj paub hais tias Vaj Ntsujplig los nyob rau hauv koj lawm. Vaj Ntsujplig yog yam uas qhia rau koj pom meej meej hais tias Vajtswv tau los nyob rau hauv koj, uas koj tau yog Vajtswv ib tug me nyuam lawm tiag tiag, los ntawm Vaj Ntsujplig qhov nws ua hauj lwm nyob rau hauv peb lub siab, ua hauj lwm nyob rau hauv peb lub neej. Mas Tswv Yexus kuj piav txog txoj kev ntseeg, los ntawm txoj kev ntseeg xwb pheej thiaj li yuav tau kev yug dua tshiab. Mas Tswv Yexus thiaj li muab ib qho hauj lwm uas yog nyob rau hauv phau Vajluskub, uas yog nyob rau hauv phau Vajluskub Qub uas yog Teev Npe tshooj 29 nqe 9, uas kuj hais txog thaum Mauxes na. Yog peb tau nyeem Vajluskub Qub lawm, peb yuav pom txog hais tias thaum uas lawv mus rau hauv, tab tom taug kev nyob rau hauv qhov chaw uas qhuav qhawv na, tsis muaj dej tsis muaj dab tsi kiag li, mas cov haiv neeg Yixalayees lawv kuj tau yws Vajtswv thiab yws Mauxes na. Ces Vajtswv thiaj li tso cov nab los, ces nab thiaj los tom cov tib neeg haiv neeg Yixalayees hauv, ces ua rau lawv tuag coob tus. Mas yog li ntawd, lawv thiaj li mus thov Mauxes kom Mauxes rov qab mus thov Vajtswv es thov pab lawv, thov cawm lawv, thov zam txim rau lawv. Mas Vajtswv thiaj hais kom Mauxes mus nchuav ib tug nab tooj na, es thiaj muab khi rau ntawm ib tug ncej, es yog hais tias tus twg raug nab tom, es lawv tig mus saib tus nab ntawd, ces lawv yuav raug kho, lawv tus mob ces yuav zoo na. Qhov no yog qhia hais tias yog lawv ntseeg na, yog lawv muaj txoj kev ntseeg, es lawv raug nab tom es lawv tig mus saib kiag tus nab ntawd xwb ces lawv tus mob cia li zoo lawm. Mas qhov no yog los ntawm txoj kev ntseeg xwb, mas lawv thiaj li yuav dim ntawm qhov kev mob uas lawv raug nab tom ntawd na. Mas tus neeg uas ntseeg thiab saib ntsoov ntawm Tswv Yexus yuav tau txoj sia ib yam li cov neeg uas raug nab tom ntseeg thiab saib ntsoov ntawm tus nab tooj ntawd, ces qhov uas lawv ntseeg ntawd ces thiaj ua rau lawv dim ntawm txoj kev tuag. Mas yog vim li no Tswv Yexus thiaj li muab Mauxes tus nab tooj ntawd coj los qhia hais tias zoo ib yam li ntawd na, vim lawv ntseeg es lawv saib tus nab ntawd es lawv cia li zoo. Mas yog tam sim no yog peb ntseeg Tswv Yexus, peb saib ntsoov ntawm Tswv Yexus thiab peb ntseeg nws xwb, ces peb yuav tau txoj sia tshiab, yuav tau kev zam txim, peb yuav tau kev cawm ntawm txoj kev tuag hauv lub ntiaj teb no. Mas Neeg Leej Tub yuav tsum yog los saum ntuj los, thiab Neeg Leej Tub yuav raug tua tuag thiab muab ntsia rau saum tus ntoo khaub lig. Txhua tus uas ntseeg Yexus yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Mas Vajtswv npaj txoj kev cawm dim no, rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj txib nws tib leej tub los rau hauv ntiaj teb. Tus uas ntseeg nws leej tub, tus ntawd yuav tsis tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Neeg Leej Tub los cawm neeg ntiaj teb es kom dim lawv lub txim, tsis yog los txiav txim. Mas kom peb nco ntsoov hais tias thawj zaug uas Tswv Yexus los ntawd, nws los cawm tib neeg, nws los tuag saum tus ntoo khaub lig, Nws tsis yog los txiav txim, tib si mas nws los pub txoj kev cawm dim. Mas Neeg Leej Tub lossis Tswv Yexus yuav los dua ib zaug ntxiv, thaum ntawd thiaj li yuav yog kev los rau kev txiav txim lawm. Mas tam sim no Tswv Yexus qhia hais tias Neeg Leej Tub los tam sim no yog los pub txoj kev cawm dim rau tib neeg. Tus uas ntseeg Neeg Leej Tub yuav tsis raug kev txiav txim, lossis tsis raug kev txiav txim thaum kawg uas Tswv Yexus yuav rov qab los ntawd. Mas qhov kaj uas yog Tswv Yexus yog Neeg Leej Tub twb los lawm. Mas Tswv Yexus thiaj qhia rau Nikaudemaus hais tias los ntawm txoj kev ntseeg, ntseeg Neeg Leej Tub tau txais kev ntxuav tej kev txhaum los ntawm txoj kev ntseeg, thiab lees txais yuav Tswv Yexus ntxuav tej kev txhaum, Vaj Ntsujplig yuav los nyob rau hauv tus tib neeg uas ntseeg thiab yuav los hloov dua tus ntawd, thiab tus ntawd yuav yog tus tib neeg uas yug dua tshiab. Nws yuav tsis raug txoj kev tuag, nws yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Mas kuv ntseeg hais tias peb sawv daws yeej nco tau cim nco tau nqe Vaj Lug Kub Yauhas tshooj 3 nqe 16 no meej rau hauv peb txhua leej txhua tus tus ntseeg lub neej li lawm. Es peb yeej paub nqe Vaj Lug Kub no. Nqe Vaj Lug Kub no yog ib nqe uas zoo rau peb, qhia rau peb kom peb paub meej txog peb txoj kev cawm dim uas Tswv Yexus los yug thiab Vajtswv hlub peb npaum li cas. Es nws thiaj li los tuag saum tus ntoo khaub lig thiab nws los cawm peb neeg ntiaj teb no kom peb tau txais txoj kev cawm dim los ntawm txoj kev ntseeg no xwb. Mas yog li no Tswv Yexus thiaj li muab zaj Mauxes tus nab tooj no los qhia rau peb, es kom peb sawv daws paub hais tias los ntawm peb txoj kev uas peb ntseeg Tswv Yexus, peb yuav tau txais txoj kev cawm dim ib yam nkaus li haiv neeg Yixalayees, es lawv ntseeg hais tias thaum lawv saib ntsoov ntawm tus nab ntawd lawm, lawv yuav raug kev kho lawv tej mob, es nab tom lawv los lawv yuav tsis tuag. Mas yog vim li no peb txoj kev uas peb ntseeg Tswv Yexus thiaj li pab tau peb, cawm tau peb dim. Mas nws yog ib qho kev uas rau peb, zoo rau peb coj los xav kawg nkaus li, rau qhov hais tias tus nab uas nyob rau ntawm tus ncej uas Mauxes ua ntawd dhau los ua ib lub cim uas tib neeg thoob qab ntuj no lawv siv coj los ua ib yam uas siv ua lub cim lossis ua daim duab qhia txog sab kev kho mob na. Mas thawj daim no yog lub ntiaj teb txoj kev kho mob no, lawv kuj ua lub cim na, ua daim duab uas muaj tus nab khaub zig rau ntawm tus ncej na, lawv kuj muab Mauxes zaj ntawd coj los ua na. Dhau li ntawd tim Thaib teb no los lawv kuj ua, muaj ob tug nab khaub zig rau ntawm tus ncej no, yog lub koom haum kho tej mob nkeeg. Dhau li ntawd teb chaws Amelikas los lawv kuj siv tus nab daim duab coj los khaub zig kiag rau ntawm tus ncej li no, qhia txog hais tias lub koom haum no yog koom haum pab kho mob. Mas yog li no peb pom hais tias Vajtswv txoj lus uas muaj nyob los ntawd yeej muaj tseeb tiag, thiab tib neeg thoob qab ntuj lawv yeej ntseeg Vajtswv txoj lus, es lawv cia li muab lub cim ntawm qhov kev kho mob uas Mauxes siv, uas Vajtswv kom Mauxes ua ntawd nyob rau hauv Vajluskub Qub ntawd coj los siv ua daim duab qhia hais tias lawv lub koom haum no yog lub koom haum kho mob. Mas qhov no yog xav coj los rau peb saib hais tias yog ib yam tseem ceeb uas tib neeg thoob qab ntuj no lawv siv lub cim uas Vajtswv hais ntawd rau hauv Mauxes hauv phau teev ntawv ntawd coj los qhia, es sawv daws kuj siv lub cim ntawd ua kev kho mob. Mas Tswv Yexus los thawj zaug yog nws los, tsis yog los txiav txim tab sis yog los cawm tib neeg kom dim lawv lub txim. Qhov ob tuaj, tus uas ntseeg Yexus, tus ntseeg yuav tsis raug txiav txim thaum kawg. Thaum kawg no yog thaum Tswv Yexus yuav rov qab los lwm ob, lossis thaum uas ntiaj teb kawg es Tswv Yexus yuav txiav txim ntawd. Txog thaum kawg tus uas ntseeg Tswv Yexus yuav tsis raug kev txiav txim. Dhau li ntawd tus uas tsis ntseeg, nws twb rau txim lossis nws twb yeej txiav txim rau nws tus kheej tam sim no lawm na, rau qhov hais tias tus tsis ntseeg ntawd nws yeej txiav txim siab lawm hais tias nws yuav mus ntuj tawg lawm xwb, nws yuav tsis mus cuag Vajtswv, mas nws thiaj li tsis kam tso nws tej kev txhaum tseg, nws thiaj li tsis kam los cuag Vajtswv. Mas yog qhov uas nqe Vajluskub hais tias nws twb yeej txiav txim lawm, nws yeej twb raug kev txiav txim lawm no ces txhais tau hais tias nws yeej txiav txim siab ntawm nws tus kheej lawm hais tias tus tib neeg ntawd nws yeej yuav tsis kam mus cuag Vajtswv. Mas qhov ntawd thiaj yog qhov hais tias Tswv Yexus los thawj zaug no nws los pub txoj kev cawm dim. Thaum peb tseem muaj sij hawm kom peb tig rov qab los cuag Vajtswv, los txais yuav Tswv Yexus ua peb tus Vajtswv, peb thiaj yuav tau mus nrog Vajtswv nyob rau qhov chaw tau zoo. Mas Tswv Yexus yog qhov kaj, yog tus neeg uas nyiam qhov tsaus heev dua, nws yuav tsis kam los nyob rau qhov kaj, tus ntawd yuav raug kev teem txim hnub kawg. Tus uas nyiam qhov kaj, nws yeej yuav los nyob hauv qhov kaj thiab txaus siab hlo tso tej kev txhaum pov tseg, nws yeem ua tes hauj lwm zoo raws li Vajtswv tus dej siab nyiam. Mas yog li ntawd, Tswv Yexus qhia hais tias nws yog qhov kaj, nws tib los lawm. Tus uas pom qhov kaj thiab tus uas yeem tso txhua yam kev txhaum pov tseg thiab nws los txuag cuag Tswv Yexus, tus ntawd yuav tso, nws yuav hloov nws lub neej tshiab thiab nws yuav yeem los nyob rau qhov kev kaj. Tiam sis tus tib neeg uas nws tsis kam los nyob qhov kev kaj, vim rau qhov hais tias nws nyiam txoj kev txhaum, nws nyiam lub ntiaj teb no heev dhau, ces tus tib neeg ntawd nws yeej yuav xaiv qhov uas nws yuav ua lub neej nyob rau hauv qhov kev tsaus ntuj nti li ntawd. Tus tib neeg uas yug dua tshiab yog tus uas ntseeg thiab lees txais yuav Tswv Yexus. Mas raws li nyob hauv Loos tshooj 10 nqe 9 hais tias, peb yuav tsum lees los ntawm peb lub ncauj thiab peb lub siab yuav tsum ntseeg, tus ntawd thiaj yog tus tau txais txoj kev cawm dim. Dhau li ntawd, Tswv Yexus hais txog yug los ntawm dej. Dej no ces yog peb yeem lees txais yuav kev ntxuav peb tej kev txhaum los ntawm Tswv Yexus cov ntshav. Vaj Ntsujplig los nrog tus ntseeg nyob thiab hloov lub neej tshiab, yog kev yug dua tshiab ntawm Vaj Ntsujplig. Tus uas yug dua tshiab lawm ua lub neej nyob rau hauv txoj kev kaj, ua lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam, lossis yog tso yus tej kev txhaum tseg thiab txaus siab hlo mloog Vajtswv lus thiab ua lub neej nyob rau hauv Vajtswv dej siab thiab Vajtswv txoj kev uas nws npaj pub rau peb lawm. No yog txoj kev yug dua tshiab uas Tswv Yexus piav qhia rau Nikaudemaus hais tias tus tib neeg uas yuav mus nyob tau Vajtswv lub teb chaws, tus ntawd yuav tsum yug dua tshiab. Kev uas yuav yug dua tshiab yuav tsum los ntawm qhov uas ntseeg Tswv Yexus, tau txais kev ntxuav tej kev txhaum los ntawm Tswv Yexus cov ntshav, muaj Vaj Ntsujplig yog tus kav thiab yog tus hloov peb lub neej lawm, thiab yuav ua lub neej nyob rau hauv txoj kev kaj, thiab yuav ua lub neej raws li Vajtswv